Jirikindeng Police Station arlo Rongchejeng adung kedamtang Arkoi niphai kethom anive jirlo apor thengpi kanghu a-truck kenepdun long. Kanghu athengpi a-truck along karthang hup ajok truck abang kepatuji aphan bor-ilo. Bonta ingnam raikom asaikhi atum kiri kachepaduk ajok neppon longloklo. Kedamtang achiklo Mukroh along thengpi kanghu atum lapen ingnam raikom asaikhi atum angbong hele kache-apdut ajok bang throk atum apran damnanglo. Bangso aphi anta kanghu atum kangtonji kalisi a-truck a-truck pen thengpi kanghu asai klembomlang. Kepachinipon ateng pulote kedamtang Arkoi niphai kethom ajo jirlo apor ahut Southern Range Kheroni asaikhi atum patrolling kedambom ahut athengpi kanghu a-truck along karthang ahut ihum a-truck pen neppon longlo. Bangso gari kenep long ahut kanghu atum abangke adim along pen katlong-etlo. Ingnam raikom asaikhi atum pen kethanpon ateng ke thengpi kanghu a-truck dambom pu birta joijoi pen longsi menmen range office pen monit damsi penang an adim rita leponlo. Bonta longledetlo. Aphi arphek ajo an ridamsi a-number kave a-Shaktiman a-truck along thengpi karthang hup a-truck neppon longlo pusi than pachinipon. ইয়াত আমাৰ ছাৰে কোৱা মতে, মানে ছাৰে কৈছে আৰু, মানে, ইনফৰমেশ্যন পাইছে আৰু, মানে, এনেকৈ গাড়ী সোমাইছে বুলি। তাৰপিছত আমি ইয়াৰ পৰা ৰাতি 9 বাজি গৈছোঁ ইয়াৰ পৰা। গৈ পেলাই ৰাতি 3 বাজি এনেকুৱা আমি গাড়ী ধৰিছোঁ আৰু, মানে, যিখিনি এৰিয়া, ৰংচেজেং এৰিয়া। আৰু আমি গাড়ীখন, মানে, অকুপাই কৰি লৈ আনিলোঁ গাড়ী খেৰণি অফিচত। গাড়ীটো নম্বৰ আছে নেকি? নাই, একো নম্বৰ নাই। কি কাঠ পাইছে? এইটো মাকপিচাল আছে, মাকপিচাল আৰু গমাৰি আছে। Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.